Iọkwe aolep, ṃoktata leḷọk juon kile ñan Anij. Āinwōt ke iṃaan men otemjej aolep iien. Barāinwōt ikōṇaan ba jeraaṃṃan ñan aolepen ri-kadiwōjḷọk ro an 2023, ak 2023, āinwōt ad meḷeḷe ke jikuuḷ ke ejjab juon men eo epidodo, im ikōṇaan bōk aō iien im bōjraktok, im lewōj jidik kōjeraaṃṃan ñan koṃwōj, im jeraaṃṃan ñan jinōmjimemi barāinwōt, im baaṃle ko ami. Ilo juon iien eo me eaorōk. Koṃṃool tata. Congratulations. Hello to all of 2023 graduates. Congratulations, and may God continue to bless you on this new journey. Go to college. Jeraaṃṃan! Kōttāik koṃi, ejjañin jeṃḷọk, jeṃḷọk, pukot kilen. Congratulations, class of 2023. You made it, but this is not the end for you. Keep going, strive for more, and we wish you all the best in your future endeavors. Jeraaṃṃan ñan aolep class of 2023 ilo ikōḷaake in Northwest Arkansas. Juon wōt quote ikōṇaan bōktok ñan kōjeañ jān Baibōḷ, mijak silver jinoin jeḷā kōjeañ. Continue im pukot jeraaṃṃan eo ñan community an ri-Ṃajeḷ im barāinwōt armej ro ilo aelōñ ko ad. Jeraaṃṃan class of 2023.